Halo, assalamualaikum, kembali lagi bersama saya di channel Mamadi, dan hari ini aku akan membuat ayam open ya. Ini bahan-bahannya aku udah cuci bersih ayam dengan air lemon, dan ini bumbunya, mix powder. Ini ada ketumbar bubuk, merica bubuk, ini jahe, bawang putih sama cabai aku lembutin tadi. Ini ada garam, dan ini kunyit, ini air lemon. Ini bawahnya aku utuh-utuh begini. Ini ada kentang, ada garam, ada wortel, atau terserah kalian mau taruh apa aja sayurannya. Bisa brokoli, bisa kemangkol. Nah, yuk mulai memasak. Nah, ini jeruk nipis, air jeruk nipisnya ya, kita campur di sini semua. Aduk. Nanti kita pakai untuk mengolesi ayamnya. Nah, sekarang kita akan mengolesi ayam dan sayur-sayuran ini dengan bumbunya ya. Dan sampai rata. Lakukan hingga selesai. Nah, ini sesudah kita tadi mengolesi dengan semua bumbunya ya. Kita diamkan di kulkas kurang lebih 1 jam, atau di luar nggak apa-apa juga. Tapi kalau ada kulkas sih lebih baik taruh di kulkas biar bumbunya lebih meresap. Diamkan 1 jam saja ya bunda. Kita tutup. Setelah itu kita tutup dengan aluminium. Kita masak kurang lebih 2 jam di oven bawah. Nanti kita merahkan ke atasnya ya. Kita nyalakan api bawah dulu 2 jam. Nah, ini sesudah 2 jam kita oven, kita merahkan di atasnya. Terima kasih sudah menonton videonya.